Ya, mantap. Murai batu setting kategorinya nggak ada pelanggaran kecuali naik birahi. Ada pemain tektor semua nih, idola saya semua nih, Mas Kimun. Waduh. Mantap. Nunduk. Idola saya semua ini. Nih Pak RW nih, jangan lupa tanggal 28 September RW Cup 16 ini Bimbing Enterprise. Selesai. Silakan di posisi. Kita ajuan dulu. Idola saya semua ini, mantap. Pak Ade Sugeng ini nggak mau senyum.